it's a special week because I turned 50 and I wanted my dearest with me, which are my children, my husband, and my auntie and my sister. Manatu le mafutana o emalu. A fia ma fai me fia kanaka. Ufuanga o longa soifuanga. Se me sisili le. Whafkaivo I se o kōrua. Lila. I le lango o le lima sukausanga o lila o le asoluolua o Novemba. A uma lesi mea o lisi mea ia. O aso umangi, o aso fai kauinga I le maola. Se lango malosi. O le meikinga. O emanatu maita o tu mawita ilo